Fakta unik tentang serigala. Saat satu serigala melolong, yang lain akan merespon seperti paduan suara di hutan. Serigala tinggal dalam kelompok yang disebut kawanan, mirip seperti keluarga besar yang saling membantu. Anak serigala terlahir buta dan tuli loh, tapi tumbuh cepat dan suka bermain seperti anak-anak manusia. Mereka bekerja sama saat berburu loh, seperti tim sepak bola yang kompak. Serigala bisa mendengar suara hewan lain dari jarak lebih dari 10 km loh.